Mi ta kere nos tin hopi trabou pa bai hasi. Resientemente den desèmber gobièrnu di Boneiru a presentá un maneho pa grandinan ku ta inkorporá demensia tambe, CQ, Alzheimer. Banda di nan Ministerio di VWS tambe a bini ku un eindrapport pa ku futuro pa nos grandinan i nos fundashon tin un ròl basta grandi ta bai hunga den ambos, huntu ku ambos instansia, e gobièrnunan, laga mi a mensina. I banda di esei nos tin e implementashon di nos plan di maneho di demensia ainda ku ta andando, ku tin partinan ku mester wòrdu implementá den 2023. Eseinan lo bai wòrdu, lo tuma nos tempu i lo bai wòrdu ehekutá. Banda di esei nos tin nos, manera nos ta yam'é, nos jaarprogramma, nos programa pa e aña 2023 ku ta kargá. Kemey nos tin bastante ta bini zowel pa na benefisio di hendenan ku ta biba ku demensia, pero tambe pa e famianan, pero mas pa e profesionalnan den kuido pa nan haya mas profesionalisashon. Pa loke ta trata e planesnan ku mener a bisa, mener a indiká ta bin kosnan pa implementá. Kiko asina nos por verwagt? No nos un yapa di kiko tur tin riba papel i loke tin riba den pipeline. Bon, loke ku tin ta ta den e rapòrtnan ku ta fasilidatnan pa e hendenan, sea ta dagopvang, sea ta entrenamentu di personal ku por duna un kuido mas ayá. Anto eseinan ta en grandes liña loke ku ta bai bini ku ta na benefisio pa duna e hendenan ei un mihó kalidat di bida. Esei ta nos meta.